Талаан удьуордуур диэн мээнэҕэ эппэттэр, ол туоһутунан Нам улууһун биир тарбахха баттанар, убаастанар халыҥ аймах Гуляевтар. Кинилэр эһэлэрэ Петр Данилович Гуляевтан саҕалаан оҕолоро, сиэннэрэ эмиэ киһи аайы бэриллибэт ураты дьарыктаах дьон. Ону аймаҕынан турбут улахан быыстапкаҕа көрдүбүт. Сэрии бэтэрээнэ Петр Данилович Модуттан төрүттээх, сааһын тухары лесопуҥҥа мас кэрдээччинэн үлэлээбитэ. Суохтан баары оҥорор сатабыллаах киһи муостан, тимиртэн, үрүҥ көмүстэн айан таһаарбыта үгүс, этэргэ дылы маһы ыллатар уус киһи. Петр Данилович бэйэтэ үйэтин тухары айылҕаттан сыһыаннаах. Куруук да били бу тайҕа дьарын ол например иһиргэ уокка сылдьан үйэтин тухары иһиргэ уокка сырыттаадьыбат айылҕа тыаҕа сылдьар. Ону естественно гөнү көрүүтэ били бэйэтин хараҕынан көрбүтүн бу барыта уже көрбүт в принципе хараҕынан көрбүт туохтарын барытын уже таһааран маһынан мин ойдүүн мас кэрдиһэр таанан баран көмөлөһөр инниир хиннэнэ бардахпытынан Кыра маны быһахтаах аны олорон эрэн олордо все кыһына кыспытынан барар олорон. Уонна баран үксүн гини баллаанан били тиит туоҕунан туохтуур, потому что хороҕо баллаанан били бэһиҥ баллаанан туох хымнаҕас конечно оҥорорго үчүгэй, но мин көрдөхпүнэ гини куруук тиитти туохтаан тиитинэн тиитиҥ бөҕө үйэлээх. Бу уже биэһин хас сыллаата оҥоһуллубута эбит буоллар ыһыллыннараат Оҕо эрдэхпиттэн барыбытыгар илин кэбиһэр оҥорор этэ. Отон биһи тугу баҕардыбыт да хомус диэтэ хомус оҥорор, илин кэбиһэр диэтэ илин кэбиһэр оҥорор, били ытарҕа диэтэ ытарҕа бар туох баарбын батын толорор этэ аҕабыт. Били хатыыр эбэт буолан кини таҕыста бэйэтэ онно кыра ону-маны уһанар сирдээх этэ, онно таҕыста ньачаас оҥорон оҥорон киллэрэн биэрэр этэ. Онон биһи оттон бу махтанабыт аҕай аҕабытыгар оҕо ааспытын тугу баҕарбыппытын барыбытын оҥорон биэрэр этэ уонна бу аҕыс оҕо атаҕын таҥаһын барытын улларан, таҥаспытын барытын көрөн, дьиэтин иһэ барыта киниэнэ туох этэ. Бэйэтин оҕуһун ыскаап. Туох баар ыскааптара, серваннара, били улахан баар кресло оҥоробута маамаҕа, паапаҕа бэйэтэ тайахтаах эһэлээх. Оронноро барыта эмиэ мас этэ, барыта маннык үөһэ өттө били тайах били эһэ диэбиккэ дылы. Остуола барыта ойуулаах этэ, муостатын була кырааскалаан баран үрдүнэн сибэкки уруһуйдаан ону ковер оҥорор этэ уонна барталлаахтаах. Ону ааһан Петр Данилович талааннаах уруһуйдьут этэ диэн аймахтара ахталлар. Оҕолор, сиэннэр эмиэ уруһуйга анал үөрэхтэрэ суоҕун иһин хартыыналара уурбут-туппут курдук тупсаҕай. Бу кыра уоллара Петр Гуляев уруһуйдаабыт ийэтин мэтириэтэ. Бу мааматын биир уруһуйдаабыта, уол кыра, кыра уоллара. Ону маама баардаан уруһуйдаатын тоҕо киһини ону маны уруһуйдуун диэн сөбүлээбэккэ эмиэ туохтаасытыт кырдьаҕас дьоннор улаханы туохтаабаттар быһылаата. Быыстапкаҕа үөрүүнү кытта кэллим тоҕо диэтэххинэ Петр Данилович уонна Анастасия Иосифовнаны уруккаттан билэр ыалым, тэрийээччилэргэ улахан махтал. Бу манна кэлэннэр эдэр көлүөнэ элбэххэ үөрэниэҕэ, дуоһуйуу бөҕөтүн ылыаҕа. Наһаа астынным. Хорох-хорох айаһын билбэт этэ. Маннык талааннаахтарын айаан сорох хороҕу көрөн бараммын айаан соһуйан хааллым. Бу кыра дэппиттэн билик билэр исчэ дьоннорум Гуляевтар. Быыстапкаҕа дьону үөрдэ соһуппут уонна сөхтөрбүт Гуляевтар кыыстара Элеонора Лугинова. Кини 4 сыл доруобуйа харыстабылын эйгэтигэр үлэлээбитэ, билигин Намнааҕы геронтологическай киин медицинскэй үлэһитэ. Үрүҥ халааттаах аанньал олоҕун орто омурҕаныттан саҕалаан айар талаана арыллан барбыт. Суруйааччы Моисей Ефимов дьиҥнээх талаан хаһан баҕар сэмэй буолар диэн эппит тыллара Элеонора Петровнаҕа ордук сыһыаннаах. Кини куукула оҥоһугунан дьарыктаммыта уонча сыл буолбут, ол эрэн киэҥ эйгэҕэ хаһан да көрдөрө илик этэ. Бу материала полимерная глина, каркас из этих проволок. То она идеята диэн эти племянницы Племянница Вероника Юрьевна бар. Ол кини идеята маннык оҥоруохха диэн. Бу черт оҥороору гыммытым ыраатта. Антон в голове ходит этот только черт, а это другой не получается. Антон бу оҥорбутум биир киэһэ. Биир киэһэ оҥорон баран диэт, Антон дылы другой стало получаться. Бу барыта боробулуха шарнирная диэн суоми хатаабаппын мин мастер-класска сылдьыбатаам. Ханна да үөрэммэтээм. Конечно, иногда хотелось, Антон, то работа, то это. Бастакы туохтарым бу бу манныктары оҥорбутум. Она Антон эти большой потом сделала. Антон бу бу балары оҥорбун сөбүлүүбүн, например. Байанайга сыһыннаах үлэлэри. Ага. Бу эмиэ боробулуоха. Бу боробулуохалар. Эмиэ глиналар. Элеонора Петровна талаана киһи олоҕун ханнык баҕарар кэрчик кэмигэр сайдарын, сатыыр кыахтааҕын туоһулуур. Үлэтин быыһыгар оҥорор сэмэй дьарыга оннооҕор чугас дьонун соһутта. Биһи эбээбит Ноговицына Анастасия Иосифовна бэйэтэ төрдүгэр удаҕаттар бааллар диэн отон кэпсииллэр этэ. Мин туохтаамын, хакастаамын баһаста эдьиий миэхэ удаҕаннарта оҥороро диэбиппэр бу бастакы үлэлэрэ бу тураллар. Хас биирдиитэ дьиҥинэн кини бэйэтэ үчүгэй баайытык олох төбөтүттэн оҥорор. Этэр киэһэ били миэхэ глина эрэ наада диир уонна глинаны ылар даҕаны киэһэ оҥорон кэбиһэр уонна бу ким эрэ буолла диэн кини миэхэ кэпсиир булла. Дьэ уонна олорон эрэн ол онтукуйун маннык буолуон сөп эбит, маннык буолуон сөп эбит диэн илиитэ бэйэтэ оҥорон таһаарар. Бу саамай үһүөхпүтүм тугуй диэ. Элеонора Петровналыын онто почти төрдөччө сыл бииргэ үлэлээтэхпит дии. Ол тухары кини маннык талааннааҕа, маннык арааһы оҥорорун вообще тем более уруһуйдуурун иһин куукулалары иһин оҥорорун ооттой билбэт этибит. Онно буоллаҕына бу кини туох эбит диэххэ сөбүй. Бэйэтэ талааннаах, но аһары скромна. Өп дьоҥҥо барылары кэпсии иһиччибэ, киһиргээбэ, хайаабат. Ол иһин билбэккэ сылдьан баран бу быыстапкатыгар кэлэн сөҕөн махтайан турабыт. Оттон сиэн балтылара Луиза Гуляева араас техниканан уруһуйдаабыт хартыыналара, оҥоһуктара, мэтириэттэрэ дьон кутун-сүрүн туттулар. Ааманнай уруһуйдарым сиэннэрбиттэ хаалаабытым. Портрет курдук сөп. Сиэннэрбит. О, аха, табыллар эбит диэн бараммын кыралаан туохтаан киирэн барбытым. Уруһуйдаан киирэн. Онтон былааны киһи тугу киирэрдий? Иккис дыханиета диэбит курдук. Онтон дьэ ол бу буоллаана кэнники уже акрил атлаһан, масло атлаһан, масляный краскалар атлаһан иҥнэн баран дьэ уруһуйдаан киирэн барбытым. Бу, например, Вероника Юрьевна закат с песчаной горы түһэрбитин инник хөбүлүү көрбүт туохтарбын воплоти гына сатыыбын сөп. Бу буоллаҕына бумага уонна мел. Ола дьиҥнээх курдук киһи манна күлэйдии сылдьар курдук сананар. Барыта үчүгэй баҕайы айылҕалары наһаа туохтаан табан оҥорор диэхпин баҕарабын. Уонна оттон ити кожаннан оҥорбута эмиэ үчүгэй баҕайылар. Уосаннан талааннара аһыллан иһэр күн-түүн. Өссө даҕаны элбэҕи айыахтара диэн эрэнэ хаалабын. Балтыларбар приказ биэрэбин сөп. Эргэ суумкаларда, эргэ саппыкыларда, чабарда аха мунньабын. Аха онно буоллаана миэхэ оннук наада, маҕан наада, кыһыл наада, хара наада диэн аймахтарбын барыларын туохтуубун уонна дьэ кинилэр мунньан биэрэллэр. Ити балтыларым мадьаха көмөлөһөллөр. Ити буоллаана просто ымсыыраммын хайаабытым. Завтрак пролетариата дии. Били Фаберже тугу дии. Өссө туох баары манна? Бу чысхааннаах бу аха бу миэнэ бу чысхааннаах харчааны буоллаана бу Леонора оҥорорун көрөммүн вдруг да бэйэм эмиэ аха глинанан боруобаланыым эрэ диэммин ити сирэйдэрин глина. Уонна а так бэйэм иистэнньэм буоллаам дии. Уонна ити оформлениета бэйэм кини. Аны бу мэтириэттэри кытта олох куттаммакка аныруйдуур эбит. Аха, оттон этэбин дии сиэннэрбиттэ хаалаабытым дии. Сиэннэр портреты. Онтон дьэ бу кэнники үлэлэрим бу онтон маамабын, бу эһэлээх эбэбин, паапабын, оҕонньорбун, уолбун, ити була защитник диэн СВО сылдьар, билигин СВО сылдьар соседтарым браттара. Ону бэйэлэригэр көрдөрдөххүнэ төһө майгыннаталларый? Майгыннаталлар, аха. Та мин главный тугум убайым, убайым эмиэ уруһуйдуур. Ону буоллаана уруһуйдуу уруһуйдуун киниэхэ ыытабын туох сыһыылааҕый иин диэн. Онтон кини эмиэхэ этэр оннук-оннук диэн. Ураты буочардаах дьоннорун дьоҕуруттан бэриһиннэрбит, эмиэ айар-тутар сатабыллаах Гуляевтар сиэн кыыстара Вероника Винокурова ис-иһиттэн ылсар биир дьарыга точечнай техниканан оҥоһуллар сахалыы харысхаллара. Үс оҕолоохпун, ол үс оҕобун кытта тэҥҥэ оҥорбуппут. Холобура, бу сэбирдэхтэрин оҕолорум оҥорбуттара, бу чэ харысхалларын мин оҥорбутум. Бу маны хаамай кырабыт бу бэйэтэ точка туохтаан трафаретынан оҥорбута. Ол иһин бу мантыкыбытын наһаа харыстыыбыт, дьиэбитигэр Бу олох ситимэ диэн ааттаабыппыт бэйэбит авторскай үлэм буолар. Бу былаана эр киһи харысхал оҥорбутум. Эмиэ авторскай. Бу барыта холобура кинигэ хоох туохтар. Уруһуйга хоох, кинигэ хоох ойуулар. Бу күн ойуу, бу оҕо кута диэн ааттаабытым, дьиэ кэргэн, харысхала. Ол эрэн бу харысхаллара оту былыр-былыргыттан биһиэхэ хакаларга баар харысхаллар буллаа дии, олор киирэн биэрэллэр. Бу буллаана хакааһынан биир дьүөгэм оҥотторбута. Биһи эһээбит бэйэтэ олох биһи кыра эрдэхпититтэн хас биирдии киһини бу манныкка угуйар этэ. Холобура, маһынан уһана олорон кини хаһан даҕаны били бар мэһэйдээмэйин диэбэт этэ. Наар аттыгар олордон эрэн холобура тэбис тэҥҥэ тугун хайдах оҥоруохха сөбүй, тугу гыныахха сөбүй, эн бу кыылы хайдах көрөҕүнүй, эн бу тугу хайдах гынабыный, олорор гынабын дуу, турар гынабын дуу диэн хас биирдии киһини биһи холобура төрдүнтэн тахха сиэн буллаа дии. Биһини холобура сиэннэрин наар оннук гынар этэ. Мин двоюроднай эдьиийим Настя диэн ийэм бииргэ төрөөбүт убайым кыыһа. Бу кини баатаннан бэйэтэ бу елка онньуурун оҥорор. Уонна фоамиранынан оҥорор. Ол сиэннэр, хос сиэннэр таҥаһынан онньуур оҥороллор. Бу мин улахан кыыһым эмиэ туойтан киэргэл симэх оҥорор. Уонна бу кыра кыыһым Вилена бумааҕынан кини историянан уопсайынан историяны интэриэһиргиир. Уонна бу хас биирдии былааҕы кини бэйэтэ көрөрүнэн тыыннаахтыы көрөр. Хас биирдии былааҕы уонна ол онтукуйун бу холобура туохха ойуутугар түһэрэр. Сүрдээҕин улахан кропотливай үлэ бу. Уонна талант бериллибит, конечно. Холобура биир улахан мировой известность Пабло Пикассо диэн бары үллэр буолбут эмиэ испанский художник. Холобура кини этэр человеке биир бырыһыан талаан баар диир. 99% үлэ. Дигнен оннук, конечно, да, это большая работа очень. Талантливая, очень большая работа. Диэхэннибин. Онна туох киһи көрө-көрө просто туохтыыр. Уруккубун таһаныгын, онна туох бу бэйэн билэр дьонун бу маннык талааннаахтар эбит диэн бу хаҥа бу выставкаҕа билиим диэх. Оннук. Гуляевтар киэҥ аймах талааннарын туоһулуур быыстапка дьон-сэргэ биһирэбилин ылла. Бу дьиэ кэргэн биир тыыҥҥа, биир тэтимҥэ киирэн айа-тута сылдьара үтүөҕэ ыҥырар. Өбүгэлэриттэн утумнанан кэлбит талаан, сатабыл, дьоҕур бу аймах билэ дьон интеллектуальнай баайа уонна киэн туттуута буолар.